Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni o Nasinu, au taleitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Bainivalu, au tiko ena Nasinu Town Council. Dau taleitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa toso sara tiko vakayawa mai na noda vanua na ua ni draki suasua na TD04F. Ia, se dei tiko ga na ivakaro ni ualuvu. Vakaraitaka na dairekita ni tabana ni draki mai Nadi ni rawa tiko ga me na vuki me na dua na cava na ua ni draki suasua oqo ena ceva ni ceva i cake ni noda vanua. O ni sa vakamasuti na lewe ni vanua mo ni na toka vakarau toka ga ena vuku ni vakaro ni ualuvu ka se dei tiko ga ena gauna oqo. Luvu e vuqa sara na veivanua buca nikua. Luvu na gaunisala ena Vuci South e Nausori. Era vakaraitaka na vakaitikotiko ena veigaunisala oqo ni vuna tale ga vakalevu na luvu sa i koya na kena tao tu e vuqa na ikeli. Luvu tale ga na itikotiko e Qavia e Lami ena bogi ka yacova mai na mataka nikua. Era veivuke na lewe ni mataivalu ena nodra tokitaki na vakaitikotiko ena vanua oqo. O ni sa vakamasuti na lewe ni vanua mo ni na qaqarauni me vaka ni se tubu tiko ga na wai ena veiuciwai ena veiyasa ni noda itikotiko. Vakadeitaka na tabana ni leqa tubukoso ni 19 na idrodro e dolavi tiko ena gauna oqo ena wasewase e Loma kei na Tokalau. Ia e se bera tiko ni vakadeitaki na levu ni lewe ni vanua era tiko ena veidrodro oqo. Kaya o Kapusi Tuifagalele, na dairekita ni DSMAC, ni toso vinaka tiko na veiqaravi ena veivanua ni drodro ena veiyasai Viti. Vakaleqai vakalevu na wasewase e Loma eso na vanua me vakataki Naitasiri, Navosa, Rewa kei Tailevu, ka ra sotava na waluvu kei na sisi ni qele. Ki na qito, eratou sa kila deivaki na noda timi lewe vitu na veivanua me na vakavinakataki ni oti na sotasota e rua ena rua na macawa sa oti. Vakaraitaka na kavetani ni timi o Sea Kolinisau ni ratou gadreva na lewe ni timi me ratou na cegu ena loma ni rua na macawa ni bera ni tomani na nodratou vakavakarau ena sotasota ka tarava. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri e rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Meda qaqarauni ena nodra veitosoyaki na luveda ena draki suasua oqo. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.